184 Jonas Stico, case 275 Gravinia Vidot, case 352 Guito Robert, case 377 Tatiana Bossi, case 198 Rosemary Telemo, and case 196 Jamila Bibi Aswad, and case 134 Yvonne Balchid. Thank you. Can you please call the witnesses? Patrick Lablache, Muriel Morgan, and Bernadette Boniface. Mon Patrick Lablache. Mon Patrick Lablache. Fer serman. Mon fer serman. Ki levidans ou pe al donnen. Ki levidans ou pe al donnen. I laverite. I laverite. Tou laverite. Tou laverite. Rienk laverite. Rienk laverite. Bondye. Bondye. Welcome back, Mr. Lablache. Hasn't even been 24 hours, it seems, since we last saw you, right? Mon Muriel Morgan. Mon fer serman. Ki levidans mon pe al donnen. I laverite. Tou laverite. Rienk laverite. Ki Bondye ava ed mwan. Mersi. Monica swearing about the microphone. Okay. Mon Bernadette Boniface. Mon Bernadette Boniface. Mon fer serman. Mon fer serman. Ki levidans mon pe al donnen. Ki levidans mon pe al donnen. I laverite. I laverite. Tou laverite. Tou laverite. Rienk laverite. Rienk laverite. Bondye i ed mwan. Bondye i ed mwan. Mersi. Thank you, Mr. Lablache, for coming back again, Mrs. Morgan, Mrs. Boniface, for joining him today. So we're starting in open session because we would like Ms. Morgan to explain the government's return of land scheme that was announced in October 2021. As you would appreciate, and as you know very well, Mr. Lablache, you've been here so many times, the Commission is seized of many complaints related to land issues, and it would like to understand and have its complainants properly understand the government scheme, and in particular, what advantages there may be for complainants before this Commission to ask for consideration of their complaint under the government scheme. We've had a lot of queries, and our investigators are having to answer them to the best of their ability, and I'm not sure how comprehensive all we have been able to be. So thank you very much for coming. You're very welcome. Thank you for having me. As you rightly said, from the 1st of October, the government has introduced a scheme for return. Madam Morgan, yes. Sorry, ou kapab koz an Kreol? An Kreol, en? No problem. No problem. An menm tan osi, en pti pe lot non. OK, pa de problenm. OK. So, parey in dir, depi le 1er Oktob, gouvernman Sesel in entrodwir en scheme pour retourn bann later ki ti'n ganny pran, swa par fors, ouswa anba en lagreman prive, kot sa dimoun ki'n resevwar sa later, i santi ki si i ti'n refize pour li vann sa later, i ti pou ganny pran avek li par fors. E this is the bulk of sa scheme, en. So, sa scheme li menm, i baze lo en prensip kot, parey mon'n dir, swa later in ganny pran par fors, ouswa en lagreman prive, pour en purpose piblik, ouswa dan lentere nasyonal, me ki sa later i pa'n ganny devlope, e i pa'n ganny idantifye konman en later ki pou ganny servi pour devlopman dan lentere piblik e nasyonal, ki prezan sa later pou ganny retournen avek swa sa propriyeter orizinal, ouswa son egzekiter, ouswa son bann heirs. So, bann later ki pou ganny konsidere, pou ganny retournen avek zot bann previous owners, parey nou'n dir. Sorry, akoz i an Angle, mon pe lir an Kreol. So, gouvernman pou swa rann sa later an antye, ouswa i pou rann sa later an parti avek sa dimoun. Me si sa in ganny fer kot i annan en sonm ki'n ganny esanze avek sa parti, baze lo poursantaz sa later ki ganny rann, menm poursantaz sa larzan ki ti orizinalman ganny peye, i ganny retournen avek gouvernman. Pour fer li pli kler, si en dimoun son later, par egzanp, in ganny 100 000 roupi pour son later, e ler nou regarde, zis 50% son later ki'n ganny devlope e 50% pou ganny rann avek li, li pou bezwen rann gouvernman 50 000 roupi, e gouvernman i rann li sa 50% son later. So nou pa pe regard later lo valer ozordi, me nou pe regard li an par konman en poursantaz ki ganny rann avek sa aplikan at hand. Yes, Mr Green. Ki arive dan en ka kot gouvernman in pran later en dimoun e in vann li pour en bokou pli gran valer? Sa scheme i kouver zis later ki ankor anba non gouvernman Sesel. So, si sa later in ganny vann o pli lwen, unfortunately, i pa pou tonbe anba sa scheme prezan ki an plas. Prezan, dezyenmman, si gouvernman in pran en later, in pey sa ansyen propriyeter en sonm, e in vann bann kare dan sa later, e in ganny plis ki sa sonm ki ti pey sa propriyeter. OK. Again, parey mon'n dir, pa pou kouver dan sa scheme. Si sa later in ganny pran e in ganny met an kare e in ganny vann avek bann aplikan lo lalis later, i ganny konsidere konmkwa in ganny byen servi lo lentere nasyonal. Kot i reste en bout sa later. Wi. Non, me si i reste, nenport ki poursantaz ki reste, sa dimoun pou ganny rann son poursantaz. Me selman, gouvernman i pa kapab zis rann en later anba lalwa mannyer i ete. E nou osi anvi fer sir ki si en dimoun in ganny compensated, ki omwen i annan sa lesanz tranzaksyon ki ganny fer pour allow pour nou kapab rann sa dimoun son later. Keep in mind, si sa dimoun pa'n zanmen ganny peye en sou pour son later, i pa pou bezwen rann gouvernman nanryen, i pou zis ganny rann son poursantaz. Ki nou, nou pe fer, nou pe exclude bann ki nou'n servi pour devlopman nasyonal. Savedir, si gouvernman, par egzanp, in pran en later en dimoun, in pey sa dimoun 100 000 roupi, li in vann 10 kare ladan, in ganny 1 milyon roupi, i rann, dizon, 50%. Sa dimoun pa ankor bezwen pey li 50 000, menm si gouvernman in fer. Ler nou pe regard lesansyel sa tranzaksyon, i anver linite nasyonal e anver rod en fason pour apez en keksoz ki'n arive dan lepase. Nou pa pe regard konsekans of sa aksyon o nivo ki nou pa pe regarde ki gouvernman in fer over and above avek sa poursantaz later, e ni menm an term profi ki'n kapab ganny fer lo sa poursantaz later. Si nou antre dan bann konplikasyon a sa nivo, i pou fer ki nou pa pou kapab ferm sa scheme within sa letan ki nou anvi fer. I annan serten partikilyarite ki en dimoun apre sa scheme i kapab retournen kot gouvernman pour nou annan en konversasyon, pour nou kapab regarde ki mannyer nou pou adres sa bann issue konman en sel issue pour li menm. E keep in mind ki rekomandasyon komite TRNUC, i pou osi ganny met an tet ler nou pou fer bann konversasyon avek bann dimoun ki zot later in ganny devlope. Sa scheme i vreman partikilye pour bann later ki pa'n ganny devlope e i baze lo sitiasyon ekonomik pei di zour. Sitiasyon ekonomik pei di zour pa permet nou pour nou pey dimoun konpansasyon. Me i permet nou Repran ou dernyen laliny, eskiz mwan. Repran, ou'n al tro vit. OK. Sitiasyon ekonomik di zour pa permet pour pey dimoun konpansasyon. Me ki permet, i pour nou servi sa ki nou annan dan nou lanmen. Sa ki nou annan dan nou lanmen, i serten bann pti pocket, mon ava apel li later, ki pa'n ganny devlope, e nou osi annan bann later ki son devlopman in vin dan form en leasehold agreement. So, mon pa ti ankor ariv lo sa morso. Si sa later an kestyon i lo lease, sa dimoun i pa zis ganny rann son later, me avek sa laranzman ki vin avek, e nou, nou pou travay ansanm ek sa dimoun pour nou trouv pli bon fason pour ki ekonomikman osi pei pa destabilize, baze lo bann striktir ki annan lo sa later. Idealman, nou pou ankouraz sa dimoun ki i kontinyen avek sa lease, ki donn li en loportinite pour li kapab kontinyen zener larzan, me vi ki sa later i ganny rann avek li pour li menm, lo freehold, i pou depan lo sa dimoun ki li anvi fer alafen di zour avek sa later ki nou, nou rann li. En klarifikasyon, PS. Yes. Si annan en later ki apartenir a en Seselwa a en moman done, Wi. Gouvernman dan lepok finn unlawfully acquire the land. Maintenant, gouvernman in vann sa later avek en dimoun, me okenn proze devlopman pa ankor fer lo la. Eski sa ansyen propriyeter li ganny drwa vin devan ou pour dir, napa okenn devlopman in fer, can I get my land back? Anba sa scheme, non. Akoz parey mon'n eksplike, sa scheme i kouver zis later ki lo non gouvernman Sesel. Si in ganny vann avek en lot dimoun, nou pou napa drwa konman gouvernman pour nou fors sa tranzaksyon happen. Akoz dan plas pour nou aranz en keksoz, nou pou rederanz li dan en lot fason prezan. OK. I mean, if I understand correctly, it's quite a simple scheme. If there is land that the government either acquired or forced you to sell, that it still holds and doesn't have a development plan, you can get that back. But to get it back, the previous compensation you received from the government has to be returned. That's 100% correct. So it's just simple. One question I do have, because I know the answer. It only applies to Seychellois landowners. It doesn't apply to foreigners. Wi, i aplik zis pour Seselwa e pa pour etranze. Me akoz sa? Mon kapab demande? Lespri otour sa scheme, se parey mon'n dir, linite nasyonal Seselwa pour en pti pe parey ki TRNUC i ete. Pour nou esey aranz sa ki'n arive dan lepase, me dan en fason ki vreman pe benefisye Seselwa. Si nou osi envit etranze ladan, sa ki nou pe fer i pou an deor sa lespri ki nou, nou anvi anmenn keksoz devan pour benefis nou pei. Sa ve dir rekonsilyasyon ek linite nasyonal i bann moter ki pe fer marse sa scheme. Sa i 100% korek. Kontan tann sa, akoz i parey sa ki nou, nou pe fer. Clarification I should add to my understanding is if the government owns the land and it's leased it to somebody, you could get that lease. Is that correct? So if it's like a golf course or a petrol station, That is correct. you could get the lease back. Yes. Me selman But you would have to respect that lease. Yes. Yes. Otherwise, you're in legal difficulty, right? The government's in legal difficulty, but also the person could be taken to court for breaching the lease agreement. That is correct. But an konsiderasyon, pardon, ki sa later i prezan propriyete sa dimoun, wi, nou lekspektasyon se ki i respekte sa lagreman lease. Me si sa dimoun i deside cancel e vann sa later, i pou dan son drwa osi, akoz ler ou keksoz i pour ou, ou ki deside ki ou pou fer avek. Me si i annan en lease, pa i pou vin en sitiasyon kot gouvernman in kas son lease, e prezan i kapab ganny Non, avek Lofis Attorney Zeneral, ki nou pou fer, nou pou travay pour nou transfer sa lease lo sa dimoun ki later i pour li. So, i pou sa dimoun ki pou zer sa lease e non pa gouvernman. Wi, me si sa dimoun pa oule kontinyen ek sa lease, gouvernman pe lwe later ek Mister A. Later ti pour Mister B. Mister B i dir pa le carry on avek sa lease. Mr A i kapab pourswiv gouvernman, dir ou'n kas nou lagreman. Alafen di zour, finalizasyon pou vin apre diskisyon avek sa claimant. Nou konman gouvernman, i nou responsabilite pour nou fer en pti pe counselling osi. Pour ki ler sa dimoun i vini, nou eksplik li ki bann reperkisyon bann desizyon ki li i fer. Me selman parey mon'n dir, ler later i pour en endividi, gouvernman pa pou kapab anpes sa endividi lo ki mannyer li i deside bouz devan avek. So can I ask, how long do you think it's going to take for you to implement this scheme? So, nou'n donn nou lekor ziska le 31 Desanm 2021. In fact, nou'n donn piblik ziska le 31 Desanm 2021 pour ki zot anmenn tou zot bann form aplikasyon avek claim. Nou prosedir travay se ki as and when... Pardon, 2021 oubyen 2020 pour anmenn? 2021, sa lannen. OK. 2021. Lafason ki nou pe travay, nou pe analiz bann case as and when zot vini, me nou'n donn, again, nou lekor en timeline ziska le 31 Desanm 2022 pour nou fer tou bann analiz bann ka e pour nou kapab omwen transmet en desizyon avek sa bann aplikan. I annan tranzaksyon ki pou vreman straightforward, ki pou fer ki nou pou kapab fini li menm avan le 31 Desanm lannen prosenn. Me i annan tranzaksyon ki pou en pti pe pli konplike, me nou angaze pour ki nou omwen kominike ki pou lafason devan e ki sa aplikan pou ekspekte avek nou avan lafen lannen prosenn. Savedir ki zot pe ekspekte ki zot pou process tou sa bann aplikasyon by the end of 2022? That's correct. So, in terms of advantages for people going through this scheme, I mean, this commission makes recommendations which then go to government, which depends on political will, but your scheme is based on political will. You have it already. So, lavantaz ki en dimoun i annan ler i vin anba sa scheme, se ki, parey mon'n dir, si i annan en serten poursantaz ki pa devlope, i annan li en garanti. As long ki i kapab montre nou tou laprev, ki sa i ganny rann avek li. TRNUC, parey zot in dir, i fer rekomandasyon. Sa bann rekomandasyon i kapab ganny pran an konsiderasyon ler nou pe fer desizyon lo sa bann retour. Mon ti pe al demann ou sa, wi. So, si dan ka kot bann dimoun ki'n anmenn zot ka devan nou. Wi. Prezan nou, nou ekout zot, etsetera, e nou fer en determinasyon. Nou kapab anvoy sa kot zot. Non, i pa pou mars koumsa. Non. En dimoun ler i met son ka devan TRNUC, i annan li en swa. I kapab vin apply anba nou scheme, i kapab pa vin apply anba nou scheme. E zis parey si i met aplikasyon anba nou scheme, i kapab vin devan TRNUC, i kapab pa vin devan TRNUC. Si en dimoun pa'n met en aplikasyon avan le 31 Desanm sa lannen anba sa scheme, menm si TRNUC i fer rekomandasyon, napa garanti ki sa dimoun pou ganny rann son later. Pour nou, i enportan administrativman pour nou fer sir ki tou dimoun i swiv menm prosedir pour nou kapab ganny sa outcome ki kler, ki transparan across the board. Fer krwar mwan, en dimoun dan sa sitiasyon, mon oule fer aplikasyon. Sa mon case devan komisyon isi. Mon kapab still apply laba? Wi, wi. Ou kapab. Sa kestyon in ganny demande plen fwa. Nou bezwen kler la, savedir, avan ou dir ou annan en swa. Sa i pa en swa, i, to be in the safe side, i pli bon, menm si ou ka i la, ou apply laba. That is correct. Am I correct? That is correct, wi. Thank you. Okay. I mean, what about forum shopping, right? I mean, what about they go to you, they come to us, you know, we have different views. I mean, are we creating more division and undermining national unity? Nou scheme i senp. Nou scheme i sitan senp, i sitan straightforward, ki fer ki i pou difisil pour ki en dimoun i santi ki son fairness pa'n ganny vin met devan. Ler dimoun i depoz son form kot nou, i pou annan serten dokiman ki nou pou demann li. Sak akizisyon ti vin avek son dokiman ofisyel. I annan bann transfer. Nou pou bezwen osi konnen lekel sa fizisyer ki nou pou deal avek evantyelman. E i enportan pour dimoun konnen, menm si ou pa ankor apwent en fizisyer, nenport ki zeritye i kapab vin demande on behalf of propriyeter orizinal. Nou pa pou demann ou fizisyer konmela, non. Fizisyer pou vin ler nou pe konklir sa deal. Me ki nou pe osi dir, si ou ganny rann ou later avan ki TRNUC i met son rekomandasyon anba sa scheme, larekomandasyon TRNUC i pa pou tenir, i pou ale, akoz nou'n fini achieve sa ki nou ti sipoze achieve, ki pour nou lo kote later, omwen annan sa remed ki ganny met devan sa aplikan. I mean, it would save us work not to have to make the recommendation because you're dealing with it. I mean, we just have so much, right? It would seriously save us a lot if we, so you will be deciding these as you go along? Yes. And so you could let us know this person has a case before you. Nou kapab fer zot konnen, me selman nou pa pou kapab konklir li ziska ki nou konklir. E idealman, pour ki en dimoun pa perdi son loportinite, nou pa pou anvi ki son case devan TRNUC ganny afekte avan ki nou konklir sa tranzaksyon e nou konnen ki mannyer nou pou bouz devan. But the conclusion of the transactions, you'll be doing that as you go along? Yes. So if we, at the conclusion, if we knew that it was concluded one way or the other, right? Because if it's not in their favour, then they get the second bite at the cherry with the TRNUC, right? That's Ki vedir ki bann dimoun ki'n fer zot aplikasyon ek nou, i dan zot lavantaz pour zot al met en ka dan sa scheme. Si zot aplikasyon i annan pour fer avek later ki'n ganny Wi, ek later ki pran, wi. Wi, i dan zot lavantaz. Akoz avek sa scheme, zot annan garanti. Si zot later pa'n ganny servi, zot annan garanti ki zot later pe ganny rann. E i riske ganny rann pli vit ki sa ki TRNUC kapab fer. Sa i korek, wi. Sa vedir, i annan, avan sa, i ti annan en sans devan TRNUC. La, i annan de sans. Sa i korek, wi. Enn anba scheme, enn avek TRNUC. Sa i korek. Selman, i pou kapab ganny reparasyon zis enn ant sa de. I pa kapab ganny ek toulede. Sa i korek, wi. E ki vedir osi, si i met son ka devan sa scheme, pase lannen prosenn, i deside, i pou al en pe pli vit, e i garanti pour dir si son later pa ankor devlope, i pe ganny son later. Wi. Tandis ki TRNUC, nou kapab fer en rekomandasyon ki gouvernman i konsider rann li son later. Sa i korek, wi. Alor, mon ti a demann laplipar bann dimoun ki annan ka devan nou, si zot konnen zot later pa ankor devlope, al get dan sa scheme. Definitivman, mon ti pou osi kontan ankouraze. Pour le moman, nou annan nou 33 aplikan ki'n ranpli form kot nou pour demann retour zot later. I vreman ankourazan pour en scheme ki'n fek konmanse an Oktob, lo en lespas en pti pe plis ki en mwan. Nou konpran ki annan bokou dimoun pe ezite pour zot vin kot nou lo sa scheme. Me nou, nou kapab ofer sa garanti. Parey mon'n dir, si ou later pa'n devlope, nou garanti ou, ou later dan ou lanmen, omwen ki i annan en proze nasyonal ki'n ganny konsepsyalize pour sa later. Me dimoun pou osi konnen lekel bann later ki pe ganny demarke pour bann proze nasyonal. Nou pe aim pour ki by le 1 Desanm, nou pe pibliy bann coordinates tou bann landrwa ki gouvernman i annan lentansyon pour li konmans bann proze nasyonal lo la. Sa i pou fer ki en dimoun, menm avan ki'n ranpli son form, ou menm apre ki'n ranpli son form, i pou kapab konnen sa wi, sa non. E nou lentansyon osi, se pa zis pour nou dir, pour dir sa later in ganny anmase pour lentere nasyonal. Nou lentansyon, se pour devwale osi lekel proze ki pe al ganny fer lo sa later, kan eski sa proze i ekspekte pour li demare osi. E sa i dan lespri latransparans, pour ki nou montre dimoun ki nou pa'n zis anvi gard sa, me i annan son bi ki vin avek sa. E sa dimoun ki son later i ganny dezinyen konman dan lentere nasyonal, ki rekour i annan pour li ganny reparasyon? Zis sa poursantaz son later ki'n ganny dezinyen pour proze nasyonal ki pou ganny garde. Larestan pou ganny rann. E sa ki zot garde, sa ta diskit avek li pli tar. Sa i korek. Sa i korek. Akoz nou bezwen atak sa, mon pou dir sa problenm, en morso alafwa. Pour lemoman, ekonomikman pa permet nou pour nou fer en reparasyon moneter. Hopefully, byento, nou ava kapab fer li, ki pou kapab allow nou pour nou antre an negosyasyon avek bann dimoun ki perdi anba sa scheme, akoz si pa 99%, 100% zot later in ganny servi. I enportan pour nou kit an lespri osi, ki apard sa scheme, nou ganny bokou dimoun ki ekri kot nou, ki fer nou konpran konmkwa ki zot later in ganny pran, in ganny devlope, e nou aktivman regarde sa bann ka ler i vini, pour nou, eskiz mwan, pour nou regard bann rekour legal, me osi pour nou regarde ki mannyer nou kapab asiste sa dimoun dan en lot fason. Nou pe ganny en bon pe bann dimoun ki zot later in ganny pran, zot pa'n zanmen benefisye avek en kare later pour zot fer zot rezidans, par egzanp. Nou tant pour nou met sa konman en priyorite pour nou asiste. Akoz la kot nou ete gouvernman la, nou pe esey o maksimonm pour nou servi resours ki dan nou lanmen, plito ki pour nou azout en burden finansyel lo Leta ki apre nou trouv nou ki nou pa kapab onor sa burden. I pou mal, nou pou kree en mal dan plas kree dibyen. Just to clarify, your Lands Tribunal, that's shut down, that completely shut down already. And all of those complaints, did they transfer anywhere or? Yeah. Yes? All the complaints have been transferred under the scheme. Under the scheme. Yes. Mersi bokou, pozitiv about sa scheme, en? Very confident. Tre byen. Very much so, very much so. Sa garanti pour donn arive. En? I hope more people go there and, you know, their cases are solved, you know, it seems like it's going to be efficient, not like the 1993 constitutional provisions, right? Non, idealman, rezon akoz ki nou'n fer ki sa scheme i vin enn ki efikas, i pour ki nou kapab kontinyen avek nou bann biznes ki nou annan pour nou fer dan departman. Apart from TRNUC, nou trouv nou bokou ka kot dimoun i vin kot nou, ki i bann boubou, nou pou dir, dan lepase. Eskiz mwan. Ki nou'n anvi fer, donn Seselwa loportinite, freely, pour li vini, vin rod en rekour pour sa keksoz ki'n mal ganny fer avek zot. Akoz parey mon'n dir lo televizyon, ler i ariv le 1er Zanvye 2022, nou pa pou resevwar ankor okenn aplikasyon anba sa scheme. Pour nou i enportan, akoz nou anvi bouz devan. E as long ki nou ankor pe regard bann keksoz ki dimoun i fer leve, an deor bann konteks, i fer li difisil pour nou kapab kontinyen avek nou biznes. E nou santi ki in ariv en letan kot nou bezwen fer sir nou ferm omwen o maksimonm sa laport pour ki nou kapab bouz devan e regard ki nou annan pour nou travay avek. Akoz alafen dizour, sa scheme pou afekte nou lenvanter later ki nou annan pour nou travay avek pour ed Seselwa. E nou bezwen fer sir ki sa legzersis lenvanter i konplet o pli vit pour nou kapab met an aplikasyon nou plan pour nou bouz devan e asiste plis Seselwa avek en lozman. swete evit bann long lalis, waiting list 20 an. Bann lalis i long pour waiting. Waiting list 20 an, 15 an, 17 an, waiting list, en. Sa i korek. Priority list 25 an. Pardon? Priority list 25 an. Priority list. Non, me selman, to be fair, mwan depi ler mon'n pran lofis, nou napa lalis priyoriter. OK. Lo kote later, nou napa okenn lalis priyoriter. Tou aplikan i ganny trete parey. Tou aplikan i pas dan menm prosedir ki bezwen pas ladan. Admittedly, nou annan prosedir ki'n pran tro bokou letan pour li bouz devan. E se pour sa rezon ki mon ti demande avek mon bann siperyer pour nou fermen pour sa 6 semenn lannen. Zisteman, pour nou asiste bann dimoun ki depi lontan pe espere pour zot kapab ganny en landrwa pour zot. Nou pli gro focus i lo bann ka ki avan 2016, kot i annan en bon pe ka i zis reste lanmenm. Nou anvi tir sa bann ka e nou anvi konmans 2022 dan en lespri kot nou pe pouse pour nou ed ankor plis dimoun avek en lozman pour zot menm. Mersi bokou. Very positive, yes. Good, sounds good. So thank you very much, Mrs Morgan. You're going to be very busy. So thank you for taking time to come and speak to us today and to clarify also, I think, in our minds, as Mr Green said, everyone that's brought a case before us should be encouraged, where they can meet those criteria and they know they can, to place the case also before you. You have political will behind you. Our recommendations, we will have to build political will. So I would agree with Mr Green's assessment that everybody should go there. So thank you very much for coming and clarifying it. I think it's a very simple plan, easy to understand, and I hope that all the people in the community are aware of it. That's one issue, right? If I may, okenn dimoun ki anvi konn plis lenformasyon lo sa scheme, zot kapab vin kot nou, dezyenm letaz Independence House. Nou pare pour nou fer leksplikasyon. Mon'n war plizyer dimoun zisteman an relasyon avek sa scheme. Nou osi annan bann form i available kot nou, dezyenm letaz Independence House, me osi available lo website Planning Authority. Nou website pour le moman i annan enn de pti upgrade ki nou pe fer lo nou kote. E nou osi annan email address, acquisition@mlh.gov.sc. So, mon ava repet sa, acquisition@mlh.gov.sc. Kot dimoun i kapab anvoy en email, demann plis lenformasyon, demann en kopi sa form, even demann en kopi sa scheme, e nou, nou kapab anvoy kot zot, pe readily anvoy kot bann dimoun, as and when zot pe demann lenformasyon avek nou. Zot annan parey en pti leaflet konmsi, lo la. Wi, wi, nou annan en write-up kot i eksplik antye lo sa scheme as well. Ou email address i lowercase, tou. All lowercase. I just want to spell out acquisition akoz pa tou dimoun ki tro konnen mannyer i ekri. So it's ACQUISITION. Akoz i annan bokou dimoun, zis pour klarifye bann dimoun ki pe ekoute osi. @mluh.gov. @mlh. MLH. mlh.gov.sc. Land use and habitat. OK, bokou mersi. Wi, fodre espere dimoun byen konpran, wi. Very welcome, mersi. Thank you very much. We really appreciate it. It's very, very helpful. You're very welcome. So we will adjourn now and go into closed session. Mr Lablache, yes, looking forward to it. No, it's the complainants, right? So, yeah, so we will adjourn and resume. All rise.